Sosiedade sivíl husu governu atu implementa lei kontra asédiu seksuál iha funsaun públiku. Iha sesta-feira, loron 30 fulan Novembru, tinan 2018, CARE Internasionál iha Timor-Leste organiza semináriu loron ida ho tema Kampaña Loron 16 Ativizmu Kontra Violénsia Bazeia ba Jéneru iha Dili. Semináriu ne'e atu hodi komemora loron kampaña internasionál loron 16 ativizmu violasaun kontra feto husi loron 25 to'o loron 10 fulan Dezembru, ne'ebé sai nu'udar loron internasionál ba direitus umanus. Juliana Marçal, nu'udar diretora ONG ba Futuru iha semináriu ne'e hateten, governu kria ona lei kontra violénsia doméstika, maibé presiza mós implementasaun ba lei kontra asédiu seksuál iha funsaun públiku. Ba sosiedade sivíl ninia perspetiva, haree katak funsaun públiku ninia aprova lei ida-ne'e hanesan pasu importante ida ne'ebé maka fó ona, loke ona dalan oinsá maka hahú husi parte governante sira, parte governu ninian, bele ona respeita liu, bele ona hasees an husi hahalok negativu sira-ne'e, hahalok asédiu seksuál ka violasaun seksuál, atu nune'e bele mós ba alarga ba iha komunidade em geral iha Timor laran tomak. Diretór CARE Internasionál Timor-Leste, Peter Reines hateten, kazu asédiu seksuál la'ós akontese iha Timor de'it, maibé akontese iha mundu tomak. Asuntu ida-ne'e problema iha mundu tomak, inklui mós iha Timor-Leste. Problema ida-ne'e bele akontese iha fatin hotu, iha servisu fatin, iha eskolár, iha universidade. Ita bele prevene, ita bele hamenus ka elimina asédiu seksuál. Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu, Nélio Isaac Sarmento, husu ba joven sira atu respeita malu, liuliu respeita feto sira hanesan parseiru hodi evita violénsia. Entaun, mensajen saida maka ita hakarak fó ba joven sira, iha koñesimentu natoon kona-ba sira-nia atitude iha públiku, ne'ebé de vez em quando la fó konfortavel ba ema seluk. Liuliu ba feto sira. Ita hotu-hotu tenke rekoñese feto, ita-nia maluk feto sira, joven sira, hanesan ita-nia parseiru, ita-nia kolegas, ne'ebé uza sira-nia matenek, hodi ita halo troka informasoens, troka matenek ba malu. La'ós ita atu esplora fali, esplora fali buat ruma husi ita-nia maluk feto sira. Semináriu ne'e, aleinde Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, reprezentante Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, ho mós organizasaun naun governamentál sira balun iha Dili. Laura da Cruz, Aniceto Leite, GMN.